spargin il bec dì e gnot. Jo lasse la bocje vierte, Frank al scjalde il cûl, tu mi cjalis di lontan, par jodimi al prin scûr. A proposit, ise tornade gotute? Eh sì, jo soi chi. Ah, no podaressistu cirî tu, pe ultime volte, di fâ tasê chês plantutis e chê arbui? Ma jo o soi strache.